أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين والدهر الظاهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله نفعنا به وبعلومه بالدارين آمين. Sambungan daripada malam Jumat yang telah lalu, hikayatun ukhra, ada disebutkan sebuah kisah. Kana akhawani majusiyani, ada dua orang bersaudara, yang keduanya ini majusi, yaitu kaum penyembah api. Fi zamani Malik bin Dinar, waktu zamannya Malik bin Dinar. Dan beliau Malik bin Dinar ini adalah beliau seorang ulama, bukan ulama bukan ulama di lingkungan Sidin aja, tetapi beliau Malik bin Dinar ini adalah seorang ulama dunia, ulama tasawuf. Apabila seseorang itu dinamakan dengan ilmu ulama tasawuf, maka orang tersebut paham, yaitu menguasai juga ilmu tauhid dan paham juga dengan ilmu fiqihnya. Disebut dengan beliau ini adalah ulama dunia. Abadan nara, dan keduanya ini yang dikisahkan Sidin pada zaman Sidin itu adalah dua orang bersaudara ini penyembah api. Ahaduhuma salasa wa sab'ina sanatan, salah satu keduanya yang kakaknya itu salasa wa sab'ina sanatan, jar kita umurnya itu 73 tahun. Orang tua jar kita 73 tahun. Wal akhar, dan yang satunya, maksudnya tuh nang adingnya lah, nang adingnya karena berdua bersaudara, nang adingnya itu khamsan wa salasina sanatan, umurnya 35 tahun. Nah, dua bahading. Nang kakak 73, nang ading 35 tahun. Pada zaman itu buhan berdua ini menyembah api. Faqala al-akhu al-asghar li akhihi al-akhbar, lalu nang ading nang ini berucap, bahasa kita aja lah supaya nyaman kita memaham. Lalu nang ading ini berucap, pemahaman aja kita, lawan nang kakak, ta'al hatta tujarribuha, ujaran nang ading, ayo pang kita kainah, kita uji api ini. Tuhan ya kalah, kita uji api ini. Karena jaraan nang ading kita ini kayak berumuran sudah menyembah api aja. Coba bang kita uji nang bujur-bujur Tuhan kita nih, menyakiti kakak ada lawan kita kan gitu. Hal tahtarimuna, apakah api ini menghormati dengan kita? Autah rukuna, atau membakar dengan kita? Kama tahruqul ladzi lam ya'budha, sebagaimana api ini membakar orang yang kada menyembahnya. Nah gitu tuh, artinya mau disembah kan ada dibakarnya, kecuali dicoba kan gitu. Kita menyembah api aja kayak sanang adingnya, kita menyembah api aja berumuran. Apabila aja kita surung tangan kita ke api, itu sama dengan kita menyembah itu kada dibakarnya juga, berarti ini bujur. Nah jadi itu tuh mencoba juga lawan api Tuhan nih. Fa in
fa in ihtaramatnan naru, maka jika apabila memuliakan kita oleh api ini, maksudnya apabila api yang kita sembah ini selama ini memuliakan lawan kita, kadang membakar lawan kita, ketika kita uji ta'buduha, ujaran nang ading kita tetap aja kayak menyembah api, kita tetap menyembah api, karena selain pada Tuhan api kita, gitu jadinya. Wa illa fala, ujaran nang ading. Dan jika kadang menghormati lawan kita nang api ini malahan membakar api ini lawan kita, menyakiti dengan kita, maka kita ampih kada lagi kayak menyembahnya. Nah itu berjanji, itulah berjanji berdua kakak Qala, ujaran nang kakak menjawab ujaran mano nang ading tadi, naam, kita apabila menyakiti lawan kita ampih batuhan lawan api, gitu. Momen bahasaan itu naam itu iya kalau itu. Ba'au kadanara, lalu mereka aja kita menyalakan api, menghidupi lawan api. Faqala al-akhu al-asghar li akhihi al-akbar, maka lalu berucap nang ading lawan nang kakak a anta tada'u yadaka am ana ad'aha, ulun ka nang badahulu pian nang badahulu, nah gitu dah. Pian kadahulu, ulun kadahulu nang menyurung api mencobanya Mending kita lihat api itu sakit kalau lah, iya. Betakun juga nang adingnya dahulu, artinya wani-wani kada juga ya kalau pian ulun kadahulu nang menyurung api ke tangan nang dibakar itu kan ganal benar apinya ngubal, jadi ulun ka menyurung tangan ulun badahulu atau pian kakak nang badahulu menyurung ke api itu. Nah pajaran nang kakak ujar nang kakak, faqala, maka menjawab nang kakak nang tuha tadi bal anta tad'ha, ikam majagin dengan nang badahulu ikam majagin nang badahulu. Pawada'al asghar yadahu 'alaiha, nang namanya jar kita nang orang tuha, nang saudara tuha menyuruh badahulu, ayo badahulu. Maka nang ading ini menyurung ke tangan ke api nang mengubal tadi nang dihidupakan buhan tadi juga, surung api ke tangan, tangan menyurung ke apinya. Tarakat usbu'ahu, maka ketika itu juga ketika disurung api nang mengubal nang nyaraknya itu langsung tabakar tangannya, jari-jari nang 5 ini habis luyuh temakan di api. Lalu di ketika itu faqala, maka nang ading ini berkata itu bahasa Arabnya mun bahasa kitanya aduh kayak itu. Mungkin di Jepang yang Arab tuh aduh itu kada aja. Artinya itu sakit. Karena tangan jari-jari 5 adalah terbakar dimakan api. Wa naja'a yadahu anha, dan langsung menarik tangannya karena merasa sakit terbakar api. Langsung tariknya. Memang merasa terbakar api, ditarik tangannya, maka terbakarlah 5 jarinya. Faqala, maka nang ading berucap, abuduka, aku menyembah nyawa api depan dia itu di hadapan api itu, aku menyembah ikam bu umuran api selama umurku 35 tahun ini, mundu khamsin wa salasina sanatan, selama 30 tahun seumuranku. Nah, bahwa aku menyembah nyawa gitu aja. Patu'zi ini kenapa ikam menyakiti aku? Bapanderon api padahal api itu ada menyahut juga kita. Ya Allah, kenapa ikam menyakiti lawan apa? Ikam menyakiti lawan aku sudah seumuran hidupku 35 tahun menyembah ikam, kenapa ikam menyakiti lawan aku? Nah gitu. Faqala, maka lalu berucap pulang, ya akhi, wahai saudaraku, ta'al hatta na'budu rabban wa ilahan wahidan. Ayo kita cari Tuhan nang satu yang kita dengar lah. Ada nang ulun mendengar ujar nang ading ada di kampung sebelah sana nang menyembah Tuhan namanya Allah, kaitunya dengar-dengaran kan gitu. Kalau habaran ada jar Tuhan di kampung sebelah sana yang batuhan buhannya tuh Allah. Kita ampih aja kayak Tuhan apinya menyakiti kita sudah.
Mengkakak melihat nang ading nang terbakar tadi. Kada hakunya jurung tangan, pacang terbakar juga. Dia kalau lalu tulakan naik berdua nih. Mendengar ada Tuhan selain pada api nih. Ada Tuhan yang bernama Allah, tulakan berdua. Lalu dicari terdapat jar kita. Terdapat lau ada nabna mana tadi? Lau adzabana, seandainya kita sudah menggawi dosa. Nah, kita tahu jadinya Tuhan Allah tadi kaina. Seandainya kita sudah menggawi dosa seumur kita tadi. Wa tarakna amrahu, dan kita meninggalkan perintahnya. Tuhan Allah itu ujaran nang ading nih. Khamsami'ati am. Walaupun 500 tahun. Masalan, contohnya jadi sidina tajawaza anna, bahwa Allah Tuhan yang aku dengar nang itu kai mau haja memaafi kesalahan kita asalkan kita bertaubat. Nah, artinya bukan kita nih kayaknya bahasa kita aja lah menyembah api bu umuran. Apabila kita ampih menyembah api, pindah mengumpati daripada menyembah nang nama Tuhan mereka itu Allah, dosa kita nang lalu itu kayak dihapus. Artinya kenapa? Kada ada lagi berisian dosa seperti bayi yang dilahirkan. Allah Ta'ala nang Tuhan mereka itu mengampuni segala dosa kesalahan kita, karena kita banyak dosa selain daripada Tuhan daripada Allah tadi, yaitu Tuhan api tadi. Itu jar ading menyambati lawan nang kakak. Nang kakak ini ya iya aja bang lah umpat-umpatan juga ya. Aja juga jar kita. Wa'afa anna, dan memaafkan kita, walaupun dengan bita'atin, satu ketaatan, maka bisa dihapus dosa 500 tahun. Itu jadi ading nih, dengan satu kali ketaatan, sa'atan wahidatan, hanya dengan sesaat. Wa istighfarin, atap kepada bita'atin, wa istighfarin marwatan wahidatan, walaupun hanya satu kali minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, maka diampuni. Maksudnya ini dosa nih, misalkan gitu lah, lain pada agama kita nih lah, masuk agama Islam, ya kah? Masuk agama Islam itu dosa kan dihapus berataan yang telah lalu tuh, seperti bayi yang dilahirkan, walaupun hanya mengucapkan 2 kalimat syahadat tadi, ya kalau baik itu astagfirullahaladzim. Nah kayak itu aja istighfaran, mengucap istighfar walaupun sekali, nah itu sudah hapus berataan dosa, bersih lalu daripada dosa. Itu jadi sini, berucap lawan nang kakak nang kayak itu. Fa'ajabahul akhul akbar, maka kata yang kakak nih, ayo ai kita nah gitulah, ayo kita nah berangkat ila zalika, mencari Tuhan Allah itu di mana andakannya. Faqala, maka berucap kakaknya tadi, ta'al hatta nadhhaba ila man yadulluna ala tariqil mustaqim. Ayo kita cari orang nang kawam menunjuki akan, ya kah? Menuju jalan kita nih nang lurus nang mana nih supaya kita nih nah nang bujur-bujur betuhan nang lurus nang mana api sudah kita umuran nang kakak itu 73 tahun menyembah api aja, nang ading nih 35 tahun menyembah api aja, lalu sadar di situ gara-gara mencoba tadi aja juga di kita, lalu sadar, lalu kita bujur-bujur mencari Tuhan nang bujur-bujur nang jar kita nang menyelamatkan kita dunia dan akhirat. Nah, habis itu lalu mencari Tuhan yaitu Allah. Faqala, lalu berucap kakaknya tadi nang bujur-bujur Tuhan nang nang lurus tadi, wa yu'allimuna dinal Islam, nang melajari kita dengan tentang agama Islam. Qala, maka berkata nang perawi ini, perawi kisah nih nang mengisahkan nih ulama nih, fajtama'a ra'yuhuma ala an yadhhaba ila Malik bin Dinar. Lalu dua saudara ini sepakat lebih baik kita ke tuan guru. Nah itu dingai ada di kampung sebelah sana, namanya Sidin itu adalah Malik bin Dinar. Liyu'ridu alaihi mal Islam,
supaya orang tadi mau jalan-jalan nang dua bading nih, supaya orang tadi yaitu nang Malik bin Dinar tadi nih mau menerangkan dan melajari kita tentang yang namanya agama Islam. Pabaqasadahu fa'atayahu fawajadahu, lalu mereka itu menuju ke kampung yang ada di situ Malik bin Dinar, didatangi mereka, dan lalu maka mereka tersebut bertamuan lawan Malik bin Dinar, wa huwa fi sawadil Basrati, dan sekalinya beliau Malik bin Dinar ini duduk di tengah-tengah kota Basrah, dan tempat itu ada penduduk nang di situ tempatnya banyak orang-orang, dan di tempat situ bahasa kitanya apa ya, pendopo ya, kalau pendopo itu apa kata apa lah, apa pendopo itu tempat nongkrong naik lah. Ya jelisul lil ammah, di hadapan beliau Malik bin Dinar itu orangnya banyak benar. Wa yu'idhuhum, dan beliau waktu itu dalam pembelajaran. Nah, waktu pengajian sidin banyak orang datang. Ya kah? Ini kadang kita nih apabila lucu gurunya banyak, apabila nang serius lucu sedikitnya parai, ya kah? Itu di jiwa manusia kan gitu. Ya, apalagi viral wah zaman wah ini ya, kalau genalan bulang nang anu tuh India tuh ya, kalau ada jago-jago guru anang jarano apa imam sekumpul ya, kalau genalan bulang ya, kalau viral India ya kah? Itu nang kita turuti lah. India itu lain buhan kita ya, lain buhan agama kita, geganal bulang. Itu akhir zaman nih banyak menimbul nang ada kekeruan itu kita, anak viral itu apa aja nang dilakukan ya kah? Apalagi wah ini ya, kalau di sosial media tuh banyak nang pengajian apabila salah buka kita menyesatkan lawan kita. Siapakah orangnya? Tetalnya siapakah? Apabila berlainan menghormat ya kita, tapi jangan diikuti. Ini viral pulang, kenapa jar? Mbak Abah Guru kan jelas mengatakan bahwa Saman Al-Madani zuriat daripada Rasulullah SAW, keturunan daripada Sayyidina Hasan. Dato Kalampayan zuriat daripada Rasulullah, keturunan daripada Sayyidina Husain. Ada yang membantah Saman bukan daripada zuriat Rasulullah. Abah Guru mana kan sudah kayak itu bahari. Nah, siapa nang ngadakan itu? Habib bang, orangnya. Cuma gitu bang kita hormati sidin, cuma bila sidin salah daripada itu jangan diompati gitu aja. Sidin ke keturunan Sidin Abu Bakar aja jar, Tuhan Habib yang sudah guru memadahkan nang kayak itu kayak apa lagi. Nah itu silsilah itu kan usahain nang pakai nang anu, orang udah kasab tuh melihatnya si anu ini ya, kita aja tahu silsilah itu kadanya hilang bang ya kah, kadanya hilang bang silsilah itu menuju bujur kita tuh udah saya bujur ada keturunan. Aduh saking bepadah, orang sudah tahu aja, berdiam aja kita orang-orang bahari itu bang, kada ada nambah padah. Aku si anu kada, orang nang juga nama kan, kada kita nambah kehendak, kayak manuk aja kada. Lu sahabat ital, orang nano tuh bang, guru-guru di Yerusalem tuh bang beratan tuh udah Datuk Kalampayan tuh, adalah batital tuh, kada ada guru ustad itu aja. Padahal itu jelas sudah rentingannya orang meninggal puluh banyak benar sudah, mulai dari atas sampai kepada Rasulullah sudah ada Abah Guru madahkan gitu. Cuman itu bang ada nang kada percaya, ada nang percaya, nah, itu aja kita ngalih kita zaman wah ini apalagi bisa sambatan non guru sama guru ya kah, nah itu nang pacinta Abah Guru ya kah, menyambati lawan nang si guru A nang di wadah kita tuh ya kan kesian tuh ngalih aja kita bebanyak kawah ini juga jar guru mulkani apa bersaing-saingan majelis ya kalau saing majelis rumah si anu mengundang si anu, rumah si anu mengundang si anu, bebanyakan orang itu nang datang iyanya. Nah bila lucu ya sudah bilang ada ya sudah ya kada rami itu. Nah lucunya nanti cari untuk ia ambil ilmunya. Nah itu kalau makanya jalan Nabi kun aliman, jadikan dari kamu orang yang alim. Kita jauh beneran orang alim. Kita ini kada tahu aja orang alim. Dong ada lagi. Au muta'aliman, jadikan kamu orang yang menuntut ilmu, belajar, berkitab. Nah, kayak ini berkitab. Kita kada bisa juga membaca. Kayak apa?
Ya kah? Menjadi orang belajar kada kawa jua, berkitab membaca kada kawa jua, ya kah? Apalagi yang kita harapkan. Ada lagi jalan Nabi, au mustami'an. Jadikan diri kamu pendengar, duduk mendengarkan, ya kah? Nah, mustami'an untung termasuk di situ ilmu juga. Maka ada kau berkitab membaca orang kia padak memahami, mendengar barang sedikit-sedikit paham, mau juga. Atau kada kawa juga, mendengar kada kawa juga. Napa jauh? Untung ada lagi sebutingnya. Napa jauh? Au muhibban, mencintai orang nang alim, mencintai orang nang menuntut ilmu, mencintai orang nang berketujuh pada dengar ilmu agama. Cinta kita lawan inya. Apa-apa keperluan agama kita nang baduhulu mendahului. Nah itu. Contohnya misalkan jar guru nih, kita kada kawa jadi orang alim, kada kawa sudah menjadi orang nang pembelajar nang bakai kitab, kada jua kesibukan dunia, kada kawa jua bada dengar. Manapa haur begawi ja muhibban barang mencintai mereka itu. Bukti mencintai contohnya ujar guru bahari Nina ada orang-orang nang menuntut ilmu kayak nang buhan kananakan nang pesantren. Nah, aku bari ikam nangai. Nah, boleh mudahan ikam ilmu bermanfaat. Nah, bari ikam misalkan 100.000 nah sebulan kesan ikam. Selain lagi nang kuitan yang bari itu bermanfaat. Namanya cinta lawan tentang menuntut ilmu nang itu. Wala takunul khamisah dan jangan jadikan diri kamu nang kalimah ajaran Nabi. Patahlik maka engkau binasa, maka engkau celaka dunia, lebih-lebih celaka di negeri akhirat. Kenapa mencelaka akhirat sedangkan di akhirat surga dan neraka aja? Apabila sudah kecelaka di akhirat maka andakannya di dalam api neraka. Cinta lawan orang alim kada mana malah memusuhi, cinta lawan orang menuntut ilmu nang berkitab itu kada jua malah menyambati. Cinta juga orang berdengar majelis dan bagainya membacakan kitab ilmu agama kada katuju jua. Nah apalagi kada mencintai lalu beratan itu patahlik maka celaka orang tersebut. Nah ini nang kita jaga di diri kita, mudahan jangan celaka kita. Nah kayak itu kalau Isra Mi'raj Nabi itu nang Isra itu apa disuguhakan kalau dahulu minuman oleh malaikat Jibril, ada khamar, ada susu, ya kah? Nah, khamar, ya kah? Ada susu. Untung Nabi memilih susu, makanya itu ya kalau susu itu nah, nyaman ya kah? Nyaman susu, nyaman lah pak. Apa aja susu nyaman lah. Jakanya dihabiskan Nabi susunya ya kah? Berarti anam kita surga. Nah. Saya kada habis ya kah Nabi minum lalu napa malaikat Jibril jakanya pian habiskan Rasulullah semua umat pian masuk surga. Ujar Nabi ayo kum habiskan Nabi. Ujar malaikat Jibril kada kawa jua lagi wahai Rasulullah ada jua umat pian yang masuk neraka pacangannya. Nah itu kalau nah makanya tadi tuh mudahan kita ya kalau selamat dunia akhirat gitu aja berkata Rasulullah tuh kada tahu empat nang itu. Mun kita nang bujur-bujur jua ya kah menurut ilmunya ada juga salah satu daripada fitnahnya dajjal nih nang kita tahiyat akhir aja tuh berlindung daripada fitnah dajjal kita ya kah salah satu fitnah dajjal kada mau menuntut ilmu agama itu fitnah dajjal salah satu fitnah dajjal lain hidup kita di hutan kada nang napa-napa orang pengajian kadada apa kayak hendak menuntut ilmu fardu ain, ilmu fiqih, ilmu tasawuf, ilmu tauhid kadada melajari wajar aja kada tahu. Ya kah? Ini sudah ada nyaman aja kita banyak aja nang tahu belajar aja kita masalah sembahyang apalagi Isra Mi'raj ini kan Nabi nih ya kah nang dianukan apa sembahyang kita bujur-bujur ya kah dicari ilmunya kada kawa membaca kitabnya nah betakun lawan orang nak kawa membacanya. Nah itu betakun ini bujur kah salahkan kini kah nang membatalkan sembahyang nang kayak apa itu tahu kita harus tahu semalam sudah minggu tadi yang telah lewat ya kalau membahas kita membatalkan sembahyang nang 3 kali gerakan semalam ya kah 3 kali gerakan nang berturut-turut jarulun lah. Nah maka naik ke rakaat kedua
Rakaat kedua, ya kan, jangan mengangkat takbir. Rakaat keempat ketika sembahyang zuhur, asar, isya, jangan diangkat juga. Nya berselisihan pian. Pertama kita takbiratul ihram, angkat kala wajib kala. Nah, habis itu kita tuntung membaca bacaan Fatihah dan sebagainya, ruku', i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, sujud lagi, berdiri pulang, rakaat kedua. Nah, nang itu jangan diangkat tangan kita. Jangan nang kayak pemulaan itu. Nah, itu ini banyak orang nang kini menggawi. Tahu mungkin tahu, cuman kenapa amun tahu digawi kayak itu? Karena apabila menggawi nang kayak itu parak bener jen ulun semalam napa batal sembahyangnya, parak bener batal sembahyangnya. Begitu juga rakaat ketiga diangkat, ya kah? Rakaat ketiga kita bangkit, rakaat ketiga nih limbah tahiyat awal kan rakaat ketiga naik Allahu Akbar sembahyang maghrib misalkan Allahu Akbar, angkat sunahnya. Habis itu rakaat keempat baik itu isya, zuhur, asar, rakaat keempat itu langsung anjak aja. Jangan diangkat lagi karena ini kada disunahkan lagi mengangkat. Apabila mengangkat parak benar lawan batal sembahyang. Kenapa parak benar? Karena membatalkan sembahyang itu anggota nang besar. Ini catatan bagi kita lah supaya tahu anggota besar nang membatalkan sembahyang itu apa-apa anggota besar. Tangan kita anggota besar, kanan kiri anggota besar, penggulu kita anggota besar, apalagi batis kita anggota besar, kaki kita kanan kiri anggota besar. Anggota kecil kada membatalkan sembahyang walaupun sebanyak apapun gerakannya, tetapi memakruhkan, bisa jar kita menghilangkan pahala kita. Contoh misalkan, nah Allahu Akbar, nah begewet tangan kita sini, nah begaru, kenapa baik ini? Apabila kenyamanan makruh hukumnya. Tapi apabila misalkan ada bial dasar gatal benar, garwai. Tapi umpama sudah hilang, sudah jangan lagi. Misalkan gatalnya ini di pipi burit atau di paha, kayak apa? Maka menggunakan anggota besar. Kalau bergerak tangan, gatal benar sudah kada kau lagi, mana bergerak, paksa aina tangan ke sini, langsung ke pipi burit. Jadi sekali gerak jadi tangan kita nang halus ini main garwai lagi nah garu sebanyak apapun kada apa-apa. Coba apabila kenyamanan makruh hukumnya. Maka nyaman benar sudah nah jangan kenyamanan sudah menghilangkan gatal sudah ampi anda kayak kebasa pulang. Nah gitu kada batal karena ada jedanya di sini dan pulang 1, 2 aja. Adapun yang membatalkan dulu tadi rakaat naik kepada rakaat kedua Allahu Akbar, naik ke rakaat keempat Allahu Akbar, 1 kanan bergerak, 1 kiri bergerak, 2 ditambah pulang kepala kita apabila bergerak tunduk gerak ada gerak, maka 3. Apabila dihukum fikih 3 kali gerak berturut-turut hukumnya batal sembahyangnya. Nah mengatakan sembahyang dada ke kiblat kada apa-apa, ya kah? Asal ke kiblatnya, tapi kepala bayang. Nah, 1, 2, 3 batal. 1, 2, 3 batal. Arti berturut-turut. 1 bertahan dulu pian. Lawas, kenapa miring kepala orang ini harus sembahyang ya kalau tapinya gitu nah. Ada apa ya? Gak boleh pulang. Tahan. Gak boleh pulang sini. Tahan pulang. Kada batal karena ada jedanya. Nang batal itu 1, 2, 3 itu batalnya. Nah itu juga tangan tadi 1, 2 duduk pulang batal anggota besar. Batis kita juga atau sembahyang mangkat ini ya kah 1 sudah apa pulang macam-macam bila kita gerak bila 1, 2, 3 batal sekali aja kada apa-apa. Nah gitu tuh banyak gitu berhati-hati benar gerakan kalau mengatakan jangan sampai sembarangan. Batis kita pun kada apa-apa yang atas sembahyang berdiri. Bisanya kalau gari jiga ibu jari nih, nah jangan mangkat kita. Kada apa-apa gitu. Tapi jangan rancak juga kalau nama makruh bener kada batal kayak ini. Makanya ada kalau mazhab tuh nang sembahyang tuh nah. Itu kada batal, Bang. Cuma bila kita makruh itu kebanyakan juga kan gitu. Kita Imam Syafi'i kan gitu biasa aja. Nah, itu. Banyak lagi nang melangkah ke batis nang dan sebagainya. Ini insyaallah ini
kita kisahkan juga karena minggu akan datang sambungan daripada membatalkan sembahyang. Semalam hanya masuk daripada tahap ketiga ke keempat. Ada 14 di dalam kitab itu yang mana membatalkan sembahyang. Artinya yang mu'tamad, yang kerancakan